أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, нилъеца магӀна гьабун тела гъолъул, дол лъималилаха, дол рижунила, исламалъул рацӀцӀалъиялда рижунила лъимал. БацӀцӀадаб букӀунила лъимал. Эбел-инсуца гьарулила дозда ягьудияллъунги насранияллъунги рахъин. Эбел-инсуца. Щай гъоб гьабулеб эбел-инсуца гъоздалъун насраниялги ягьудиялги рахъине? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьизе гьабураб къагӀидаялда тарбия кьечӀогон, нухмалъи гьабичӀого. Лъималазул буго, мисалалъе, лъимер гьабураб мехалъ, жибго гьабиялда сверухъ щуго адаб цӀунизе ккола лъимадул. ТӀоцебесеб буго, лъимер гьабида гӀорхъолъа араб рохел загьир гьабизе бегьуларо. Нилъер цо-цо гӀадамаца лъимер гьабида, цо кӀудияб жо гьабун батула, цинги доре больницаялде рекерун, цинги къадалда хъвадарун, цо расги гурел жалха. Гьединал жал гьаризе лъикӀаб гьечӀо. Аварагас амуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, яс гьаюнани балъгогиян батула цинги. Вас гьавуни гъодинса букӀуна. Аварагас амуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб яс щив чи вугониги жинди, من كان له ابنة лаха, щив чи вугониги жинди яс йигев чи, فأدبها, долъие адабги кьунани, وأحسن تأديبها, долъул адаб берцинги гьабунани, وغذاها فأحسن غذاءها فأسبغ عليها من نعمته التي أسبغ الله عليه كانت له ميمنة وميسرة من النار إلى الجنة. Гьа, магӀна абун тела хӀадисалъ. Щив чи вугониги жиндир ясиги, жинцалъе адабги малъарав, берцинан хӀалалаб къагӀидаялда гьеги хьихьарай, Аллагьас жинде кьураб нигӀматалдасан гъолъие нигӀматги кьурав чи, Аллагьасда гьей йикӀунила квегӀисаги кваранисаги гьав жужахӀалдаса цӀунулей гӀадан. Хал гьабе, диналъул вацал, яс. Гьединго амуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما من أحد يدرك ابنتين», ха, цониги чи гьечӀила жиндир кӀиго яс вугев, ясиги, гьезул адабги, فيحسن إليهما ما صحبتاه, жинда цадахъ ругонагӀан заманалъ дол ясазе кколеб къагӀидаялда адабги кьурав, إلا أدخلتاه الجنة, гьей кӀиялъго алжаналде лъугьине гьавулел яс гьалинал, диналъул вацал. Нилъер цо-цо чиясул кати тӀанчӀиланцин къимат гьечӀелха. Гьединго аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугониги жив базаралде ани, цинги добаса цо щиб бугониги бичунги босанани, васадаса ясал хасарунани цо определённый уровеналъ. Аллагь, نظر الله إليه, гьев чиясухъ Аллагь балагьулел, субхӀанагьу ва тагӀала. ومن نظر الله إليه, щив чи вугониги жинхъ Аллагь балагьарав чи, لم يعذبه, гьесие гӀазаб кьоларел. Гьадинаб Аллагьасул рахӀмат букӀуна, диналъул вацал, яс йигонани. Гьедин цоги гӀемерал хӀадисал руго, гьаб нилъеца бициналъе гӀилла буго, яс гьаюнаниги рохизе бегьула. Ну, цо гӀорхъолъа араб рохи гуребха. Цинги гъура статусада лъун, рукъалда хъвадарун, цинги машинабада хъвадарун уна лъимал росе гӀадамал, цинги гъодинал жал гьаризе беццараб гьечӀо. КӀиабилеб буго, гьабураб лъимаде, доб гьабун лъугьинда как ахӀизе ккола, щив чи вугониги, гьедин как ахӀанани, аварагасдасан хӀадис буго, Умму Сибянила абураб, шайтӀаналдаса цӀунулила доб лъимер. Дол лъимал инжит гьарулел. Малъулеб мехалъги тӀоцебесеб лъимаде кӀалъазе лъалаго ла илагьа иллаллагьила абизе малъизе буго. ЛъикӀаб буго. Лъабабилеб адаб буго, лъимаде цӀар кьезе ккола лъикӀаб. Доб инсул хӀакъги буго. Цинги Майкл Джексон гуро, цинги Тайсон гуро, цойги чи бусурбабазул цӀарал кьела лъимаде. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цӀаралъан цӀар кьела, асхӀабзабазул кьела, цӀар лъикӀаб лъела лъимаде. Бищун Аллагьасе, аварагасдасан хӀадис буго: «أحب الأسماء إلى الله تعالى عبد الله وعبد الرحمن». Бищун Аллагьасе бокьулеб цӀар бугила ГӀабдуллагьги ГӀабдуррахӀманги. Гьединго цӀар лъолеб мехалъ, квешаб цӀар кьун бугонани, гьадаб цӀар хисизе суннатаб буго. Щай, гӀарасат майданалда доб цӀаралдалъун лъида дол ахӀизе рукӀунел. Мисалалъе, доб нилъер цо-цо чагӀасул букӀуна, хал гьабураб мехалъ, гъолъул магӀна бичӀчӀунаб букӀунелъулха, шайтӀаналъул цӀарги батулалъун гӀадамаде. Цинги гъозде абула рукӀунарелъул, шайтӀаналъул цӀар бугин дудейила, гьелъ гъодин жиндирго цӀаралъул тӀалаб гьабизе ккола, магӀна хал гьабизе ккола, цо расги гуреб жо батанани хисани лъикӀаб буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьедин хисида. ГӀасила вукӀарав чи, цинги ГӀабдуллагьила хисана, цинги гьедилан цӀарал хисана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Дол щай хисарал, нилъедаги бихьизабизеха хисизе бегьулел. Гьединго доб, мисалалъе, доб лъимер заман щвелалде гьарурал лъимал рукӀуна, ясалищ, васалищ ратӀа рахъизе лъаларел, гьадал лъималаздаги цӀар кьезе лъикӀаб буго. ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизица буго кинила хайлъе цӀар кьелеб батӀа бахъизе лъалареб, цинги ГӀабдуррахӀманица буго, разияллагьу гӀангьу, дуца гьеб кӀиязего лъезе бегьулеб цӀар букӀуна, ГӀаммаратила, ТӀалхӀат, ГӀутбат, ясазеги васазеги лъолеб цӀар буго гьаб. БатӀа бахъизе лъаларел лъимаде гьаниса бокьараб цӀар лъезе бегьу. Цойги буго, доб лъимадасан цӀар лъун хадусалалъ, кӀиго чахъу вас вугонани, яс йигони цо чахъу гӀакъикъ хъвезе ккола. Суннатаб буго, кколила абунани, цинги фарз гуро, амма суннатаб буго. Цинги щуабилеб адаб буго, гьаб гӀакъикъалъул отдельно бицине гьечӀо нилъеца, доб лъимадул цӀар ахӀун хадусалалъ, кӀалдиб цо гьуинлъи бахъизе лъикӀаб буго, цо гьуинаб чамасдак гӀадинаб жо кӀалдиб лъутлъан, гьедиланги абун доб лъимер, цо гьуинлъи кьезе лъикӀаб буго долъие. Гьал руго, диналъул вацал, доб лъимер гьабурабго ругел тӀоцересел адабалха. Гьанже гьал лъимер гьабун хадусалалъ, гьаб жоцин цӀуничӀев чи нилъер чанха вукӀунев? Гьабула лъимер, цинги гьанчини гъоб гӀадат батиларила кколайда, лъимер гьабида гьекъолдизе унеб гӀадат батиларила кколайда, цебе гъобги лъида букӀараб, гьекъолдизе рекерулеб. Гьанчицин цо лъимер гьабунани, цо мавлид жо гьабулаха гӀадамаца обычно. Гьебги Аллагьасде рецц буго. Гьаб буго тӀоцебесеб гали, тӀоцебесеб гали. КӀиабилеб гали щиб бугеб, диналъул вацал, кӀиабилеб гали буго дол лъимаде адаб малъи. Адабалда лъимер ругьун гьаби. Адаб бугеб лъимер бахъин, доб додинаб гьечӀонани, доб лъимер нилъеца аварагасул, имам Гъазалияс буго хъван ИхӀяалда, нужеца доб лъимер гьабураб мехалъила, 7 соналъ нужер гьеб бугила алжаналъуса сунтӀулеб махӀ. Цойги 7 соналъ нужер гьеб бугила лагъ, нилъеца хӀалтӀизабулелъул добе гъобеги витӀун. 14 сон гӀураб мехалъ, гьеб лъимер нужер я гьудул бугила гьеб, я тушман бугила нужер гьеб лъимер. Гьанчи ургъе, диналъул вацал, нилъеца доб 14 сон гӀураб мехалъ, инсул, мисалалъе босанани, гьудул гӀадин гьечӀонани, васасул пайда щиб? Эбелалъул гьудул гӀадин, гъолъул яс гьечӀонани, ясалъул пайда щиб? Кидада гъоз мугъ кьела хиянат гьабизе, рекӀкӀ гьабизе. Гьагъадинал лъимал гӀезариялъул гӀайиб лъида букӀунеб, диналъул вацал? ГӀайиб нилъеда букӀуна, тарбия кьечӀонани. Тарбия кьеялъул хадусел галаби щал, диналъул вацал? Ищун нилъеца кӀвар кьезе кколеб жо буго, лъимаде тӀоцебе кӀалъалеб мехалъ нилъеца абуна, ла илагьа иллаллагьалдасан байбихьила бажарани, бажаричӀони бажараласан байбихьила. Как малъила. Как лъимаде малъизе ккола, диналъул вацал, диналъул яцахъги букӀина хаб, видеоги бахъула бугелъул, 7 сон гӀураб мехалъ лъимада как базе лъазе ккола. Амма доб как сабаблъун, диналъул вацал, доб лъимер бухизе бегьуларо, инжит гьабизе бегьуларо 7 сон бугеб жо. Цинги доб лъимада кьабула как сабаблъун 11 сон гӀеда. Как сабаблъунин, диналъул вацал, цойги нарушение сабаблъун гъозие гьабулеб жо гьабиларищха? Амма как сабаблъун, щай доб как сабаблъун кьабулареб дузда, как кӀал сабаблъун? Мисалалъе, доб ругьун гьабулабго доб. Ругьун гьабулаб бугегӀан гӀужалъ, доб лъимада берцин бихьизабизе ккола доб. Нилъер, мисалалъе, гьаб ахирзаманалъул ругел, мисалалъе, проблемаби. Цо определённый жал гъоба школалда гъов, школалъул гъов нилъер директорас букӀан собрание абун, гъоре ракӀарун рукӀан цинги молодёжалъул чагӀи, цинги дибир ахӀун кӀан гъове, нилъер сельсовет ахӀун кӀан ХӀажи, цинги гьаниса дораса ахӀун, цо гӀодор кӀун кӀалъала рукӀана росдал ругел лъималазул проблемаби рицин. Щибда буго росулъ ахӀвал-хӀалха. Къокъаб хӀасил, нилъер гъоба бугоан цӀалдела азариде бахарагӀанасеб, 800 гӀанасеб лъимер бугоан, 434 васги вуго, 400, цинги хутӀарал ясалгиха гьеб. 370 хадулищ раккулел, цо математика лъазе кколахан. Гьанчел лъималазул, гьедагӀан лъималазул руго цо определённый проблемаби, диналъул вацал. Цо определённый. Киназего гуро. Киназего гуро, цо часталъул. Мисалалъе, дида ккола, гьанире рузманалде рачӀунел чагӀазул лъималазул гъо проблема батиларинги ккола дида, щайин абунани, цо определённый кӀвар кьола букӀунелъул жамагӀатгун цадахъ рукӀун, цо жамагӀатгун галаби росе. ТӀоцебесеб, лъималаца босула рагӀуна гьал цо гьекъолел жалха, гьал цо энергетикалги, гьелда релълъарабщинаб жиндирго сахлъиялъе зарал гьабулеб жо. Цинги доб энергетикалъул последствиял нилъеца, иншалла, цо къоялъ я гъов Муса, я гъов Рашид ахӀун, нилъеца гьаниб, иншалла, гъосда бицинабила гъоб, дир гъоркьисаго букӀан ният гъоб бицине, энергетика гьекъаравщинав чиясе бугеб заралха. ТӀул хвей, желудок хвеялдаса бахъун, долъ гьабулабгищинаб жо, гӀакълуялъул хисиги гьабула долъ. Гьанчи доб лъимадул доб гӀакълу гьитӀинго, гьезего гьечӀеб гӀакълуги хисизе гьабун, диналъул вацал. Доб лъимадалъун щиб лъугьунеб бугеб нилъер? Доб энергетика лъица босараб дозе? Нилъеца босана. Нилъеца. Кьун гӀарацгун битӀун добегун нилъеца босана доб. Нужеца абуге доб пуланас босана, пуланас гуро, диналъул вацал, нилъеца босана. Гьеб жо буго, диналъул вацал, исраф. Къуръаналъул аят гьечӀи: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يحب المسرفين». Аллагьасе исраф гьабулел чагӀи рокьуларел. Аллагьасе рокьуларел галаби, Аллагьас бижараб щияб радалги лъун, нилъерго лъимер гӀадада хвезабизе, нилъедего данде базе, доб лъимахъе добщинаб гӀарац щай кьолеб? Гьелда нилъ ургъизе кколарел, добщинаб гӀарац энергетика босулеб. 100, дида гьеб чан гъурщиде букӀунел лъаларо, 100 гъурщидаса учузе батулареблъи, мухӀканаб жо буха, соке шиша букӀунаха цо 50, 60, 70 рублал. Доб гӀарац, диналъул вацал, доб исраф гьабуге, нужерго васаде, ясаде хабар щвезабе, лъималахъе кьогейин доб. Лъималаца гьединаб зарал буго абул. Доб гӀарац мисалалъе босай нойца, доб лъимаца пирожка босе кколеб батани доба, Доб лъимер бакъоцаги холеб батанани, цохӀо пирожка босигӀанас гӀарацги кье, рокъой рачӀинда цӀехе щибин босарабил. Школалдеги ун, доб пирожка бичулеб бакӀалъеги ун абе, гьаб лъимаца жиндир пирожка босанищ сон, лъали дуда бачӀуни гьаб. ТӀалаб гьабеха, диналъул вацал. МахӀмуд вуго гъова спортзалалда, нилъер гъов Атавги вуго гъора, гъов къва собраниялда МахӀмуд вукӀана. Гьанчи гъос бицунеб жо буго, лъимал рачӀунила рокъоса, хасалуин гъоб. Жибго свитер гьаб футболкида тӀасан, жибго курткаги ретӀун, тӀагъурцин лъечӀун, капюшонги лъун. Гъоб лъимал, диналъул вацал, гьагъал лъималада хадур эбел-эмен балагьун ругила абураб жоищ, гъоб гьечӀила абураб жоищ? Сахалго гуро, диналъул вацал, цо часть лъималаз. Гьеб жоялде кутакалда кӀвар кьезе ккола нилъеца. Жакъа нужеца гъоб лъимаде энергетика босанани, диналъул вацал, метер пивоги босе кколозе. Цинги гъоб пивалъеги, цойги жоялъеги жедего гӀарац кьечӀонани, гъоз эбел-эмен инжитги гьарула. Цойги сигаретал. Гьанчи гъоз сигаретал рагӀуна батӀа-батӀал раккун. Цо рагӀунел, доб зарядкидаги чӀван, электросигаретилавила кколалде, доб махӀцин букӀунаребго долъул, доб сигареталъухъа. Гьадаб сигарет цӀазе, диналъул вацал, буго наркоманасулги, алкашасулги, цӀогьорасулги тӀоцересел галаби руго сигарет цӀай. ТӀоцебесеб гали сигарет цӀай. Нужеда гьабсагӀат цониги наркоманги алкашги вихьани, диналъул вацал, сразу гьекъолдаро сигаретги цӀачӀого. Инегун босана, сразу гьекъолдан. ТӀоцебе сигарет цӀала дос, дов ругьунлъула долда. Хадуб долда ругьунлъараб мехалъ уже цинги цо дагьаб уровень борхула осул. Нилъер гӀадамаца абухъе борхи гуре гъов, наоборот, рещтӀине гъов. Гъой гъоркьегӀан цӀалулъул. Доб сигаретги, диналъул вацал, додинаб жоги лъимаца кида гьабулеб, нилъеда аскӀоб гьечӀеб мехалъ. Хал гьабеха, диналъул вацал, нилъер лъимал руго, лъималазул лъимал руго. Нужер лъимал кир рукӀунел? Определённый заманалъха. Къаси рукӀунищ? Къаси свердила рукӀунила лъимал. Къаси лъимер свердулаго, диналъул вацал, гъол эбел-инсуде ракӀалде щиб кколеб дида лъаларо. Школалда дарсищ гьечӀеб, машгидалда рокъобе кьураб жойищ гьечӀеб. Ялъунани, гъоб лъимадул эбел-эмен хунищ ругел, щиб гъоб лъимаде бугеб? Балагьизе ккеларищ, диналъул вацал, нилъ? Гьанчи цо гъо ХӀажица кьураб предложение букӀана, гъо цо дружинникалилан абун рукӀуна, цо гьаниб повязкаги бан, цо определённый къокъа. Гьанчи молодёжалъул, гьанчи гъо Маликгун, гъолгун дандги бан, росулъ цо определённый гӀолохъабада дежурство гьабизабизе. ТӀасияб росулъги гъоркьияб росулъ. Щай, лъимал къватӀир ратуладан, раталареб эбел-инсуда штраф лъезе. Гурен тӀокӀаб гъозда щиб гьабилеб? Эбел-инсуца хьихьула гьечӀо, къватӀирги риччан цойгиял ругьунги гьаруларо. Гьал лъимал сигарет цӀазе лъица ругьунарурал, диналъул вацал? Нилъеца ругьунаруна. Лагъаб централда вугев щинав чи, гъозда рагӀинеги гьабе гъоб, гъозухъе щвезеги гьабе. Гьагъал чагӀи руго, диналъул вацал, нилъер лъималалде сигарет цӀазе малъула ругел чагӀи. ЧӀун централдагун рукӀуна саламаталда кколел чагӀи сигарет цӀал. Гъобасан чӀехьола школа, гьанисан мадрас, гъобасан движение. Ва лъимада ккеларищ гьав чагӀаца бухӀула буго гьаб сигарет, жинцаги бегьула бухӀизе. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадис букӀин лъай нужеда. Щив чи вугониги, жинца цо квешлъиги гьабунани, гьагъаб квешлъиялда гӀамалги гьабунани, цо лъица бугониги, гьагъаб гьабурал щиназул мунагь гьаб тӀоцевесесе бачӀина букӀунебило. Кьедарс сигарет цӀалъ гъораги чӀун чӀахӀиял чагӀаца, гьагъаб сигарет цӀан щинав чиясул мунагь гьазие бачӀина букӀинеб. Гьебги цо. Радал кватӀи. Гьанчи радал кватӀиялъул, диналъул вацал, мисалалъе, радал рахъунгуртӀиха, общий цӀехана, мадрасалдеги кватӀула, мадрасалде кватӀулезул дица рикӀкӀинчӀо количество, школалде средний кватӀулебгун 60 лъимер. Гьанчи гьаб жо сундул унти, диналъул вацал? Гьаб буго нилъеца лъималги нилъгоги ругьун гьарунгутӀи. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис гьечӀи, Нилъеца мисалалъе цо жо бицун тела лъимадул ругьун гьабиялъулха. Щив чи вугониги жинца рогьалил как жамагӀаталда барав чи, гьев чи къоца Аллагьасул цӀуниялда гъоркь вукӀунила. Нилъеца мисалалъе босанани, радал рахъуна руго нилъ, рахъинеги рахъун, рогьалил какдеха. Нилъер руго васал. Рахъа цо тӀаде. Рекере рогьалил какде а. ТӀоцебе бугони, диналъул вацал, тарбия кьей бугоба. Тарбия щиб? Дуца вас мутӀигӀ гьавула вуго дуца гумалъараб гьабизе. КӀиаблеб бугонани, васасул жинде бокьулеб жоги тун, инсухъги я эбелалъухъги гӀенеккун, тӀаде вахъине, гъосул уже сила воли ила абула гӀурусалъ, гъоб бачӀинаб буго гъосул. Мисалалъе, дуца вахъа цо рогьалил какде. Тун макьугун вахъине ккана вас. Васасда тан бичӀчӀана, инсуца тӀаде вахъинавни, я эбелалъ тӀаде вахъинавни, живегизе жиндир рес гьечӀолъи, кигӀан жинде бокьун бугониги. Векере цо машгидалде рогьалил какде. Ана рогьалил какде, вачӀана. Дарс кьун батанани, школалде инелде бащдаб сагӀат хутӀулаба, дарсги гьабуна, чайги гьекъезабуна, вас нухда лъуна. Гьанчи, диналъул вацал, вахъине гьавулечӀо гӀумруялъ вас, гьадинса халабе, нойц, нахъаса нахъе балай. Васги вегунго, дур ясги вегунго, ясалъни рокъобайла как. Цо пуланаб къоялъ, цо пуланаб къоялъ, дуе къварагӀараб мехалъ, дуца вегараса вахъилан, дур вас вахъине вукӀунаро. Щай, дуца Аллагьасе гӀололъунги цохӀо къоялъ вахъинавун вукӀинчӀого гъов. Гьаб жо нилъеца рогьалил какде, мисалалъе, эбеладеги буго гьари, эменадеги буго гьари, рокъор ругел лъималазе тарбия кьей бищун лъикӀаб жо буго васазе, рахъинегиян радал машгидалде ритӀи. РитӀун машгидалдегун рогьалил какги бан нахъе рачӀ. 90% гьагъал лъимал гӀенеккулел адаб бугел лъугьун гьагъал. Щай гъозда бичӀчӀунаб буго, жал, мисалалъе, жедее бокьа-бокьухъе эбел-инсуца тезе гьечӀолъи. Цинги цо-цо эбел-инсул букӀунеб рагӀуна рокъоб, мисалалъе, школалде уна лъимер, школалде анани, нужее мадрас къварагӀунаро. Мадрас щай нужее? Цинги лъабго-ункъо Къуръаналъул строчка цӀалун нойца щиб гьабилеб? Цо-цоязул букӀунебго цинги мадрасалде лъимерги битӀун, гьа, нужее школа щибизе, жо байбахъи, гӀарац рикӀкӀине лъаларо чи вукӀунаро. Цин цо-цоязул букӀунебго лъимер спортзалалдеги битӀун, цинги батӀаго школалда цӀаличӀонани, жинда векьаризе щила лъаларебилаги абун, ялъуни мадрасалда цӀаличӀо жинда как базе щила лъалареб, гъодинал подходалха лъималалдехун. Гьаб жо, диналъул вацал, кутакалда какараб жо буго. Школаги, мадрасаги, спортзалги, гьеб жо сахаб. Кин абилеб, чиясул къаркъала букӀуна, бетӀер, чехь, мугъ, хӀатӀал, гьагъадин цоцаца кколеб жо буго. Мисалалъе, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеда спорт бихьизабуна, знаниял рихьизаруна. Мисалалъе босани, нойца абе бокьараб гьагъаба школалда малъулеб жо. Алгебра букӀеб, химия букӀа гьеб. Гьелда релълъун цинги цойги жал рукӀа, астрономия букӀа, физика букӀа. Кинабго жоялъул, диналъул вацал, гьагъаба нилъее аварагасул рахъалъан бачӀараб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нух малъи буго. Нилъеца кквезе ккола кинабго. Знаниялъе доб. Лъимадул ракӀ инабизе бегьуларо цо определённый жоялъул. Телефоналзулги абуна, значит, телефонал, диналъул вацал, нойца, нилъеца азу цо отдельный вагӀза гьабун букӀана, нужеца бокьани кье дол лъималахъе дол телефонал, бокьичӀони кьоге, амма телефонги кьун, телефоналда жанисан лъимаде 100% босила информациялъул, 100%-алъул пайда бугеб 0%, гьале гьалъие гӀоло бугила жинца лъимаде телефон кьунилаги абун, гъоб 97%-алъул хал гьабичӀев чи гӀакълу мукъсанав чи вуго. Гъолъ гъулаб жо малъуларо. Телефоналдасаги цӀуне лъимал. Цинги чӀахӀиял чагӀазул адаб цӀунегиха. Мисалалъе, гъоб чӀахӀиял чагӀазул адаб цӀуни цӀакъ нахълъун буго гъоб. Гьанчи, мисалалъе, нижеда лъалаха, ниж гӀисинал рукӀаго, бокьарав чи нухасан инаго, баккере цо-цо пуланаб жо гьабейилаги абун, нагагьлъун гъос абураб гьабичӀонани, гъос жинцагоги рухулан, гъосухъ гӀенеккун гьечӀолъи лъанан рокъоре щведаги гъобго жо букӀунанха. Гьанчи нилъер лъималазда, диналъул вацал, чӀахӀиял чагӀаздехун берцина отношение кин букӀунеб лъалайчӀо. Щай гъоб телефоналсан бихьизабулаго. Цо-цо роликахъ нуж балай, дун гъоб гъула телефоналда жанив гӀемер хъирщадула дун. Лъималазул, основной лъималазул, мультикахъги балагьула, гьал цо жалахъги балагьула, щибда буго дан гъоба. Роликал рукӀуна раккун, диналъул вацал. Эмен кин валъаргъинев? Эбел кин ялъаргъинев? ЧӀахӀиял чагӀазе цо подлянка кин гьабилеб? Гъоз гъоб букӀуна сураталда, релъанхъулеб сураталда бахъун букӀуна гъоб, на самом деле жаниб загьруги лъун. Гъоб буго нилъер лъималазул телефоналъ гьабураб жо. Кутакалда цӀодорлъи гьабизе ккола. Гьаб кинабниги проблема аде-аденна бицине ккани, диналъул вацал, нилъее цо средний 4 сагӀат къварагӀуна, общий жо бицун тола буго. Унти букӀин лъазабула буго, унти букӀин. Нилъеда тӀадаб щиб, нилъеда бажарараб хӀалалда унти къватӀибе бахъи, лъималаде абун, нилъерго вацазул лъимал, яцазул лъимал, информация битӀизе ккола, общий нилъер росулъ гьадинаб зарал бугила абуралъуса гӀебед. Аллагьас нилъер лъимал гьареги, эбел-эмен кидаго рохун рукӀунел гӀамалалъул гьареги Аллагьас дов. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.